It was minus 10 degrees, I had all my long chance. My hood tight on my head, the wind freezing up. Tervist rahvas, täna on mul siin kõrval töösses selline mäng nagu BeamNG, millest paljud inimesed tahtsid, et ma videot väga teeksin. Ja täna on siis jõudnud kätte see päev, kui põelda. Igal juhul olen siis võtnud ühendust BeamNG loojatega ja olen ka saanud tasuta mängukoode teile, nii et hoidke silmad lahti, sest et olen siia videosse neid ära peitnud ka. Aga vaatame siis järgi, kui hea see Destruction model nagu on siin, et BeamNG on siis tuntud kõige enam just selle poolest, kui hullult autot või kui hullult reaalselt autot katki lähevad. Ja vaatame siin pre-alfas natukene, see on early access mäng nagu siukene, et saad siis osta selle vist mingi 11 euro eest umbes ja saad siis aeg-ajalt update sellele, kuni siis mäng välja tuleb ja saadki siis täisversiooni lõpuks. Aga vaatame siis, mis siin teha saab, nagu kui hullult see auto katki siin läheb, kas on mõte, et praegu seda osta või siis natukene veel oodata. Nii et, mis ikka, vaatame, kui hullult siukene masin katki läheb. No nii, olen siis nüüd siin BeamNG peamenüüs oma Xbox 360 puldiga siin ja samuti siis kasutan ka klaviatuuri hiirt, et siis natukene näidata, mida siin betas teha saab või tähendab alfas, pre-alfas. Igal juhul see mäng on väga-väga toores, aga siin on võimalik päris palju pulli teha. Esimese asjana option siis muidugi graafikasätted, see esitasin ära siin, kõik pain nii põhja kui vähegi annab. Ja samuti saab siin vist veel igasuguseid huvitavaid asju näppida veel lõputult põhimõtteliselt, nii et mängige kindlasti nendega, et leida mingi väga muhe pilt endale. Aga valime siit kohe siis play ja võtame siin. Ja siin on mitmeid erinevaid osasi, tavaline kriit, siukene, midagi nagu oli, et selle võtamegi tegelikult, midagi nagu oli siis The Next Car Game'i test demos. Aga valime selle, sest et siin on igasuguseid hüpekaid asju, hästi lõbus siukene. Aga ma leidsin ka siis viisi, kuidas vastane spoonida kaardile ja siis saata panna kas sinust nagu sinu eest põgenema või siis hakkab sind ründama. Tõsna pull. Ja ma arvan, et võtame selle ja hiljem võibolla proovime siis seda ilusat saart ka siin, mis on igasuguste küngastega. Hetkel aga siis valime siit go ja ma ei tea, vaatame, mis saab. Nii. Laadimisajad on vahest võibolla natukene pikad, kui neid suuri osasin siin laadida. Aga hetkel ma korra siin osas mängisin, ma ei ole siis mängust välja läinud ja päris kiiresti loadisin. Hetkel siis siukene masin siin ja mingi nupu ma leidsin, kus saab isegi auto neid bodyparte juppe vahetada välja, ehk siis mingi offroad jupid olid seal ja ma arvan, et mootorid ka veel siin võivad üsna palju teha. Aga sõidame siin esialgu niisama ringi ja ma näitan natukene, mis teema siis selle mängu hetkel see on. Siin näitab, siin saab nagu lihtsalt testida oma masinat ja näha üldse, kuidas nagu see mäng üles ehitatud on. Põhjus, miks ma tegelikult siin veel puldiga mängin, on siis see, et puldiga on võimalik mängida seda, sest et klaviatuuriga oli väga-väga halb, väga raske oli juhtida masinat. Et sellepärast siis mängin ma siin hetkel selle puldiga, sest puldiga on täitsa mõnus. Ei, teeme ühe esimese hüpeka siin. Vaatame. Opa! Ei, esimene crash on meil siis olnud siin ja esimene crash siis suhteliselt sodiks tegi auto. Ja mängu tegelikult mulle juba aastaid silma paistnud kui mingi võibolla, et kõige hullema damage modeliga mäng ever made. Ja kahju, et nagu auto ei saa nagu edasi, ma ei tea, ma pean uurima, äkki on mingisugune nupp olemas, mis nagu teeb auto veel ikkagi sõidukõlblikuks, aga saad nagu nii kägaraks kokku ta klopsida, et ei näe enam auto väljagi. Aga see on natuke jahe jama, et nii kui mingi siukene crash tuleb, siis põhimõtteliselt reload. Kui ma nüüd eksi, siis koha pealt oli see Ctrl R. Jah, ei eksin okei. Okay. Ja saame siis edasi sõita siin. Ja ma ei tea, sõidame siin üle selle. Ma üritan mingi kaamerat
opa. Kaamera teil mingi huvitava nurga all hoida, et siis võibolla natukene keerulisem mul siin juhtida, aga vaat ei ole. Backiga siin saan veel seest vaatesse minna. Oh, see läks napik. Ja teeme, vaatame, mis siin juhtub. Natuke vets skin, oi. Ütleme nii, et mu ratast ei jäänud siin midagi alla. Kahju on see, et hetkel ei ole replay editori. Ja replay moodi ei ole siis. Ja see on natuke halb. Oota, teeme reseti siin. Aha, saame siin. Vaatame, kas saame siin kõige minema ka vaja. Nice. Nii. Ja natukene hakib siin. Aga noh, asi on täiesti alfas. Või nagu siuke väga pooleli mäng. Et siukene lihvimine, et mäng jookseks sul väga hästi, toimub alati mängude lõppfaasis viimastel kuudel, nii et ärge pange tähele, kui teil see mäng väga hästi ei jookse hetkel, et lõppversioonis kindlasti jookse ka lõdvemate arvutitega. Nii, veel üks korralik crash ja üsna mõnusalt nagu kotti tõmbab autod. Nii, teeme kontrolleri siin veel. Sõidame veel natuke. Tegelikult, oot, vahetame masinat. See oli vist Ctrl E, kui ma eksi. Vehicle selector. Oot. Stop. Nii. Praegu me siis mingi, ma ei tea, mis asi see on isegi. Me saame concrete barrieri. See on natuke nimelik, et see on vehicle selector, aga saame concrete barrieri siia. Tuu, et nagu, really? Sõidame sellega või? Okei. Võtame uuesti selle ja ma pean ise lihtsalt arvama, mis siin võib olla. Näiteks see, Grand Marshal, see on normaalne masin. Aga ma ei ole sellega veel kunagi sõitnud, nii et lähme sõidama sellega. Vaatame, kui sassi selle masina sõita saame näiteks. Et sõidame vastu seda posti täie posaga lihtsalt. Ma üritan nüüd vist. Okei. Teeme reseti. Nii. Võtame natukene paremini. Ma üritan täpselt sinna kümpi panna, et siis võibolla saab päris hea pildi sellest damagest. Praegu läks nagu viimasel sekundil tahtis seest ära. Nice. Ja natukene saame veel sõita. Väga hea. Ja auto taevake siis kortsu niivõrd kergelt siin. Ja saate lihtsalt nagu füüsikaga mängida siin. Ma tõesti loodan, et nad teevad mingisuguse replay editor ja siit saaks päris häid videosi. Aga hetkel peab siis kuidagi niimoodi siin nõllama sellega. Oppa, mõnus, muud pole midagi öelda. Nii, võime siin koha peal ka restartida, või resettida enda masina. Ja teine asi, mis siin veel on olemas, on siis slow mode. Ehk siis, tegelikult sellega ongi parem teile crash näidata ja sellega teeme kui hullu crashi kohe praegu. Nii, vaatame enne mingisugune post. Okei, see post on ju, ütleme nii, control. Ei, alt oli, oi, vale, sorry, my bad. Võõran siia hoopis. Nii, paneme kaasi põhja. Ja alt ja kõrvale nool vist oli see, kui me üksin siis. Ops, ja veel alla poole, oh, nii. Ja nüüd saan rahulikult siis oma autot siin juhtida. Ja võimalikult ilusal litri teile tuua. Vot see on damage model, mida ma tahan nagu näha. Ja siis kontrol või alt alla nool või ülesse nool oli siis tava kiirusele tagasi. Et siis nendega saate niimoodi siin oma mängu kontrolli tõtame niimoodi. Ui, mis siin on? Teeme kontrol R-i. Nii, vaatame siia korra. Okei. Siis ka tõved, see ei läinud küll hästi. Kontrol R. Nii. Ja paneme mingi slow motioni siin peal, aga enne läheb välja, võtame hoogu ja tuleme hooga siia sisse. Nii. Vaatame, kas B ja Y on sisse välja zoom siin. Nii. Okei, lähme nüüd täiega siia sisse ja vajutame alt kõrvale noole kaks korda. Nii, ja vaatame, üritan siin nüüd huvitavalt sisse saada. Natuke viilaks jäin. Ilus.
Ja no, põhimõtteliselt siukene mäng see on hetkel siukses seisus siis. Nee. Aga vaatame, võtame korra siin. Oi, see on ilus koht siin. Oo, teeme selle hüppek ära seal, enne me ei tee midagi. Et ma lubasin siin võidusõitu teile teha, et näidata, kuidas teise masina siia mängu saab. Ja selleks ma pidin tegema siin natukene muudatusi omal lindistamises, et F10-ga ta avab nagu siukse level editori nagu. Aga ma kohe räägin ja näitan seda täpsemalt. Nii, tema normaal soosin ja alt kõrvale nool kaks korda, et mõnus aeg luubisaks. Lähme siia ilusti, lähme natukene külje peale ja libisama. Ilus, natuke nagu PEM isegi, mingisugune vanem viienda seeri PEM. Nii, okei, kus ta tuleb, kus ta kukub selle küljega? See külg peaks päris ilus litri saama. Aga kõige hullem ei olnud. Ma isegi arvasin hullemad. Millegi pärast. Nii, kontroleer. Kus me võiksime mingi ilge litri saada? Vot see hüpekas võib olla. Lähme sinna. Nii. Üks ma ei tea, mis siis siin käsar on. Käsarit võiks küll hea meelega praegu kasutada siin. Okei, nii, võtame see noogu. Nii. Ja alt kõrvale nool. Kaks korda. Siit tuleb hea hüpe. Nii, saame siin natukene ümber auto vaadata, et milline. Graafikal ei ole tegelikult ausalt midagi väga viga. Et see on tegelikult on kogu ressurss on pandud nagu just damage modelile. Aga kui vaadata, siis graafikal pole ju tegelikult ausalt on midagi vigas. Mine ära! Nice! Man! Okei. That's interesting. Nii, Ctrl R. Ta parandas ära kohe auto ka. Okei. Why you fix my machine? Nii. Alt üles nool, just nii. Olgu, ma näitan siis, kuidas nüüd spoonidega mingi teine vastane endale. Ja tegelikult me võime ju teha autoteste praegu niimoodi. Teemegi nii, teeme ühe autotesti ka praegu. Niimoodi, et sõidame teise autoga siit täie pasaga lihtsalt külje pealt sisse. Vaatame, millist damage'it me teha saame. Kurat, kui siin oleks rekkad praegu. Oi, kui ilus oleks see. No vaatame. Kui me eksi, siis F10 tuli vajutada. Ja selle peale mäng crashis. Aga kuna tegu on beta'ga, siis see on, mõistetav. Olgu, mis on ikka, mis tiimi taasi, vajan VMG uuesti tööle. Nii, ja siin on nüüd see editor siis. Millega pärast mäng ei tahtnud mul seda editori ette võtta, et nii kui ma F10 siin vajutasin, kui ma rekordisin samal ajal, siis ta crashis selle mängu. Aga panin siis, vajutasin F10 enne rekordimist ja nüüd see siis nees on mul. Aga väga lihtne on siis saada siin nüüd teisi masinaid rajale, et vajutame, kui me eksi, siis siia World Editori peale. Niimoodi ja siis võtame siit library ja võtame level ning PMNG kaks korda peale ning vehicle kaks korda peale. Nii ja siis saamegi siia spoonida, vehicle pickup. Vaatame, mis asi see Moonhawk on. Create. Nii, generateib natukene. Oi. Okei, kas ma saan siin praegu ring? Aha, saangi vaata. Nice, oota tuleb, kas ma saan seda tõsta ka siit või? Näin, seda tõsta päris ei saa vist. Või saab või? Okei, vaata ei ole. Võtame, spoonime. Tegelikult rohkem spoonime. Oota tuleb, vaatame, spoonime ikka äkki midagi. Vaata, mis see meil on. Super. Mis see siis super on? Create new. See masin on juba midagi. Ma saan siin sõita ka juba. Oh my god, okei. Selle masinaga sõidame nendele masinatele sisse. Aga, oh god, okei, nüüd ma pean F10 uuesti vajutama. Loodetavasti jooksesin crashi kokku. Ma tegelikult võtan rekordi maha korra. Ei oota, ma ei pea vajutama. Tuli siia vajutada hoopis. Ma ei ole veel terve nende editori asjadega siin veel sina peal päris, aga play game vajutame ja kõik terve mäng crashi selle. Okei, ma üritan need asjad nüüd praegu ilusti mängu saada ja siis filmin edasi. Nii ja sain siis nüüd endal mitmed erinevad masinad siia maailmas, aga ma hakkan natukene vist mõistma, mis teema neil hetkel võibolla on. Need autod ikkagi võtavad tohutult ressurssi ja mul on FPS praegu 25, kui mul on siin 14 autot ka veel raja peal. Aga
kuidas siis autosi valida ja millisele sisse sõita? Vajutage, vist oli taab? Ei. Jah, taabiga lihtsalt. Ja taabiga saame lihtsalt valida endale mingi korraliku masina. Valime selle masina siin. Vaatame, juhu. Ja seest vaade on kõikidel ilus siukene olemas. Mitte nagu Creed Autosport. Nii. Ja võtame siin hoogu. Vaat see sama cruiser, mis seal on. Ma arvan, et paneme sellele sisse äkki. Tegelikult siin sai veel vist valida mingisugust vänni, ehk siis mingisugust kaubikut väikest. Aga paneme sellele sisse seal täiega. Niimoodi, et võtame... No võtame siit hoogu ilusti. Niimoodi. Ja vaatame, mis saama hakkab, kui me siin täiega niimoodi lihtsalt sisse litramelle. Ja võtame... Oi! Sorry, my bad. Võtame järg tähta siin. Nii. Paneme uuesti real time'i mängu. Tuleme hoopis sealt poolt. Nii. Ui, see masin tahab väga käest ära minna, väga juhitavusega. No lihtsalt nii palju hobujõud on lihtsalt siin all. Aga paneme juba praegu siin mingi selle slow motioni peale. Nii. Ja nüüd lähme. Siis ma saan täpselt kalkuleerida ilusti ja täpselt sisse sõita talle. Nii. Ja saan rahulikult ka valida oma selle kaamera nurga. Ja vaatame siit. Kena. Vau, isegi need veljad lendavad siin autodel minema. Kui paneme real time jälle. Aga ma mõtlen, kuidas teha. Tegelikult mul on väga hea idee. Ma loodan, et mängi crashi. Ma võtan korra siit vist rekordi maha, et võtame ikkagi selle kaubiku ja ma üritan vist kaubikule või siis võtame selle pick-upi, mis on seal, mis meil mängu alguses oli ja panna sellele nagu siuksel litriga sisse, et nagu ma ikka tohutu hooga tulla ja vaata, mis siis juhtub äkki, et näiteks siit võtaks hoogu, eks ole, ja sinna kuskil lõppu paneksime selle masina, ehk siis Ctrl-R. Nii. Võtame siin juba siis niimoodi. Ja nüüd toome mingi teise masina sinna. Tegelikult ma ei taha väga siin... No vaatame. Vaatame, kui kas crashib või mitte. Ma võtan rekordi maha korra. Nii. Ja... F10. Aha, ei crashinud. Väga hea. Toome ühe auto sisse. Levels, PMG, vehicle ja van. Create new. Oi, ilus. Nii. Paneme play ja vajutame rekord. Nii, ja nüüd peaksid teie ka siin ilusti seda kaubikut nägema. Siuk ilus kaubik. Nüüd taabiga lihtsalt vahetame selle kaubiku peale siin. Viime selle kaubiku ilusti tee peale ette endale. Ja paneme selle kuskile siia äkki või. Ma ei tea, kas on mõtet seda vastu seda seina panna, et võibolla mitte isegi või? Samas ma ei tea, et siis nagu ta ei põrku kuskile mujale, et saame lihtsalt maksimum inertsiga nagu sisse panna talle. Et ta saaks ikka korraliku litri. Vaatame. Nii, ja võtame taabiliga valime nüüd, loodetavasti ei crashi mäng. Nii, oi, okei. Ja ma pean kuidagi veel alt kõrval noot võtama, nii et... Lähme siit niimoodi minema. Okei, väga hea. Nüüd te peate natuke kannatama, kui ma aegluubis seidan sinna. Kiirus peaks meil tõusma ilusti. Ma loodan. See on see, et ei ole replay moodi. Muidu ma sõidaks rahulikult nagu kiiresti sisse, siis replays vaataks, aga replay editori ei ole. Ja kiirus ikka kasvab vaikselt, aga mul on selline tunne, et nagu slow mode võtab päris nii palju sisse kui tavalises moodis. Ei vaata, mis juhtub. Täiesti lõpp! Oh my holy lord! Ja paneme real time'i. Oi. Ja autol ei ole tegelikult väga midagi viga meil. Võtame, paneme veel ühe litruse sama autoga selle sisse. Oh my god! Ja paneme nüüd real time'is sisse. Hetkel FPS on 20 juba. Aga olgu.
ja ärme parandagi seda autot, sest see ei ole vaja parandada. Ja vaatame, kas me saame siin sama palju siis... Oi, ta ei pööra enam väga. Nii. Okei. No vaatame, palju ta praegu sisse võttis. Võtab. Aga ikka võtab normaalselt samamoodi. Sest... Nii. Oh my god. Nii. Okei, neil on veel võibolla natukene veel tegutseda vaja nende rehvidega, et nagu rehvid ka ilusti lõmastuksid ja katki ja juppideks läheksid, aga no ausalt öeldes, no come on, vaadake seda masinat, sest pole mitte midagi alles enam. Ja ma ei jõua ära oodata, et näha, mida nad täpselt sellega teha suudavad täpselt, sest et see on tohutult mõnus. Mingisugune, midagi peab võtama, ma ei tea, kas tavaline ralli oleks midagi sellest huvitavat, aga midagi keskmist, midagi Karmagedoni ja Flat Audi vahelist äkki oleks vaja neil teha. Olgu, aga võtame, teeme siin väikse kiire paranduse ja ma tahaks näidata korra teile veel seda islandit veel, mis on nagu olemas, kus saaks ringi sõita ja lähme nagu kruisime seal ka, üritame äkki kuskilt alla sõita, aga vaatame, mis siin veel on, see tundus hästi pull koht olema enam. Oh, snap, okei. Ma sõitsin natuke endal külge siin maha. Teeme väikse reseti. Nii, kus kohas ma nüüd olen? Ma ei saa tagurdada ka, okei. Okei. Reset lihtsalt siis. Okei, jäime võimselt leveli külge kinni. Vaatame. No, me ei saa minema. No tegelikult teise masinaga saaks juba minema. Näiteks nagu, oh vaat selle, ja selle võiks küll ära parandada. Prooviks sellega midagi huvitavalt teha. Vaatame, kui katki see masin näiteks läheb. Vaatame, kuhu me võiksime sellega sõita. Tegelikult me võiks sellega sõita sellele kiirele masinale siin sisse. Ja vaatame, mis siis juhtub. Okei, vaatame, teeme seda. Pöörame siin ilusti ümber enda masina. See on Ameerika muskel ju. Mitu tonni tina. Okei, vaatame. Ja võtame alt. Oh! Ekstra slow motioni paneme peale teile. Okei, natukene kiiremaks. See saaki crashi hetkel või? Oh, nii! Okei, võtame natukene maha. Okei, no polnud nii hull veel. Vajam real time. Aga tahaks teiega leida mingisugust posti või midagi. No need sobivad ka tegelikult siin ilusti. Kuhu saaks siis täie hooga sisse sõita. Me teeme kontrolleeri korra paranduse ka. Ja sõidame ühele sellele kuubikule sisse nagu maks kiirusega. Ja siis paneme selle järgmise raja. Nii, võtame siit hoog ilusti. Nii, okei. Alright. Nii. Me vaatame, mis saama hakkab. Nii, okei, nüüd on meil juba väike aeg loop peal. Ei jõua! Pekki, läks mööda. Ma pean mainima, et väga raske on nagu käsitleda neid masinaid, kui ma pean samal ajal mingi siin real time ja aeg lubi vahet nagu nuppe vahetama siin, nii proovime uuesti see asja. See kast on seal, aina võtame selle kasti ette näiteks. Nii, alp. Okei, väga hea. Vaheme natuke kiiremaks. Nice. Siukene põhimõtteliselt on terve see mäng. Ei. Korralik crash on minu moodi. Aga, mis siin ikka? Vaatame siis korra. Võtame siin hiire. Ma arvan, et FPS läheb ka paremaks. Okei. Menü on kahtlane. Kuidas ma tagasi saan peamenüüsse? Äkki siit või? Nope. Okei, ma lähen peamenüüsse kohe tagasi kuidagi. Ilmselt mängust välja korra ja siis alustab muus olas. Nii, Eskiga sai siis välja ilustasid. Ei tulnud selle pealegi. Aga, ja siin on tegelikult mitmeid igasugused erinevad osakesi, aga võtame seda Dry Rock Islandi siit. Ja paneme go. Ja tegelikult võiks ju mingisuguse teise masina siin võtta nüüd, millega veel sõitnud ei ole näiteks.
vaatame, kas leiame. Seda osa varem vähemalt laadis päris kaua. Aga juba mängus. Oi, FPS. Oh, nüüd on 30. Ilus, ilus. Aga spoonime siis mingi teise masina siin. See oli kontrollee vist on ju. Ja võtame, mis siin on. Ibishu Pigeon. Okei, okay, midagi teissugust. Siuke auto on ka olemas igatahes. Mis see veel on? Siveta Polite. See või sobib mulle. Ei, tegelikult see on natuke liiga kiire auto selle jaoks. Võtame... Mis siin on veel? Grand Marshal. Voh, selle võtamegi. Sellega me ei sõitnud enne kord. Nii. Sest vaade ka siin, saab ilusti ringi vaadata siin. Nii. Ja FPS siin, jah, natuke madal, 26, aga noh, mul on kõik asjad põhjas ka siin. Nii, ja siis saame siin lihtsalt ringi rännata ja nautida loodust, ütleme niimoodi. The forest! aga autodega. Nii. Ja inimsööjateks on lihtsalt siis füüsika. Aga ma tegelikult ausalt tahaks leida mingi kaljut või midagi. Nagu see näiteks siin, mis peaaegu oli kalju. Okei. Okay. See on paha. Ei olnud kõige parem ka muidugi. Nii. Oh, mis siin on? Oh, see juba meeldib mulle. Nii kahju, et ei ole... Tahaks slow motion. No. Ma ei saa ju. Ei saa. Ma peaks tegelikult endal Windows nuppu üldse välja lihtuma. Mul on G15 klaviatuur vähemalt. Vähemalt siis... See toetab seda. Okei, okay, nii. Aga mingilt suurt kaljut midagi. Tegelikult ma arvan, et peaks sinna poole üldse sõitma ikka ka. Aga vaatame sealt, kus me maa tulime. Aga jah, siukene mäng on, et ega siin suurt midagi tegelikult teha ei ole. Üks asi on, mida ma veel ei näidanud ju. Et kui panna vastane sõitma nagu teise autoga. Oh god, ilus. See oli ilus, ilus. Auto ei liigu absoluutselt enam. Nii, Ctrl-L. Teeme niimoodi, et võtame. Okei. Okay. Paneme ta kuskile, ma ei teagi, kuhu ta panna siin. Siin on natukene jama. Et parem oli, kui nagu temaga mängida seal testi levelis. Aga samas ma ei tea. Sest et AI vist tundub, et ei ole nagu veel kõige paremini välja ehitatud. Suuke toores tundub natukene. Aga võtame, jääme siia seisma, aga võtame Ctrl-E. Tööme siia... Kus see vänn on? Oi, jäänud seisma. Okei, okay, siis... No nii, saad ka seisma jääda. Võtame siin... Ibishu Covet. See oli vist see väikene... ei olnudki, osa vana. See on mingisugune... See, mingi... Oota, aga nüüd ta ei spoonid mulle ekstra masin... jah. Ekstra masinalt ma sain ju spoonida. Teist viisi. Nii, ja nüüd on mul siis kaks masinat siin, eks ole. Ja kuidas ta nüüd AI moodi läks? Nii, ja Ctrl T vajutame siis. Tegelikult ma tahaks hea meelega sellega sõita, nii et võtame valime selle masina. Ctrl T ja võtame AI mood Flee from Player. Ja mäng crashes. Okei, okay, proovime, ma proovin seda uuesti seal suures maailmas siis, et saab seal natuke testida. Okei, okay, nii, olen nüüd tagasi siin testi osas ja siis selle selja taga asuva mingi Ameerika Buick stiili masinaga hakkan siis püüdma seda väikest masinat siin. Ja võtame siis Ctrl T ja nüüd ei tohiks enam crashida see asi ja paneme Flee from Player. Oot nii. Oota! Miks see? Ma ei taha, et sina lähed! Oot. Jää seisma nüüd. Nii. Mine nüüd! Oota. Mis nüüd iga on? Miks see lähe? R. Oota. Vaatame Ctrl D. Ei jää mu Ctrl D. Off. Nii. AI mode on natuke vigane vist.
see... Okei, see juba ei kena. Nii, okei, proovime seda siis. Okei, nii. See läks napilt. Pään juba kuidagi alt... Oota, reset. Nii. Vaatame aegluubis nüüd head-on collisionit. Aha, nii, aegluub on peal. Ja nüüd tuleb üks head, head-on collision! Nice! Oi! Venda küll suhteliselt läbi endaga nüüd. Nii, teeme veel ühe. Sõidame veel kordale sisse. Ilus. Ja nüüd kui ma tahaksin mõlemat nagu vist... Paneme real time jälle peale. Reset sellele. Tab, reset sellele. Nii. Ja nüüd... Ja nüüd on niimoodi, et... Mõlemad autod on AI all või? Okei, ütleme, et AI mode on veidikene kalane veel. Ja ta pidurdan. Kui ma tahan teada sõita. Aha. Ja mul vist... Nii. Okei, proovime sellega siis kuidagi... Oh-oh! Oh, snap! Teeme reseti. Nii. Ahah, seal, väga hea, tule, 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 tule! Ja aegluup! Scrapeis ainult. Okei, okei. Võtame aegluubi maha. Nii. Üritame mõnusa head-on okei, siit... Ma ei jõua... Oh god! Oh wow! Need bodypartid lähevad lahti ka niimoodi kereküljest. Okei, okay, igatahes! Selline on siis hetkel BeamNG. Kui tahate, et veel võibolla mõne video teen seal metsas, või noh, seal... Mis iganes osa see meil oli seal, kus ma natukene ringi sõitsin, mitte väga palju, siis kirjutage! Ja teen kindlasti. Aga selline on BeamNG. Siia videosse oli peidetud ka 4 mängukoodi sellele mängule, nii et kui leidsite, siis palju õnne. Ja head mängimist teile. Aga mis ikka, näeme taas pealtselt. Nägemist. Okei, kui hull see ikka olla saab? Snap. Nice, pole maa. Kus kohas see teine vend on nüüd? Ah, siin.